Pemirsa, risampun keni operasi tim yustisi kalih pengusaha ngelaksanayang persidangan tipiring tindak pidana ringan. Maka kalih pengusaha pembuatan tahu miwah potong ayam sampun mabukti mamurug Perda Nomor 2 Tahun 2014 tentang Ketertiban Umum. Tur kajantenang bersalah oleh hakim saha keni pamidanda suang-suang 250.000 rupiah. Kasatpol PP dan Damkar Klungkung Putu Suwarta maosang sidang tipiring kamargiang sawatara galah 9 semeng. Maka kalih diri pangusaha sane terdakwa inggih punika Bambang Hartono magenah ring Jalan Rama, Kelurahan Semarapura Kelod Kangin. Ipun keni operasi yustisi ring tanggal 14 April sane lintang, risampun petugas molihang pakaeng saking krama irika. Raris petugas tedun saha nyaksiang langsung ipun ngutang limbah usaha tahu ka genah tukad. Terdakwa sane kaping kalih inggih punika Wayan Adnyana magenah ring Jalan Sakura Semarapura Kelod. Santukan ipun ngutang limbah ternak bawi miwah potong ayam ka genah tukad. Ring putusan Hakim AA Agung Darmayanti, maka kalih diri punika kakeniang pamidanda suang-suang antuk 250.000 rupiah miwah prabea administrasi 5.000 rupiah. Kalih diri inucap sampun mabukti mamurug uger-uger perda. Ring prakara punika, wenten saksi saking Satpol PP Ni Ketut Mustiari, SE, MAP saking Dinas Lingkungan Hidup miwah I Gusti Ayu Dewi Kusumawati, SE. Suwarta ngawewehin paiketan dane setata rajeg ngicen parilaksana teges majeng pamurug ring lapangan. Punika mawinan dane ngaptiang majeng krama sane nuenang utsaha sampunang ngutang limbah ngawag ka genah tukad. Ipun mangda nyiagayang septic tank, mangda limbah sane kaasilang nenten nyemerin palemahan saha ngaonang krama ring wewidangan irika. Bagiarta, Bali Post nguningayang.